Salamat Lord, nasakpan na kita ka. Idol. Mong bring me, be? Ah, kini, grabe, be. Likunay, tatarana, oy. Yung bring me, be? Tagtaran. At tutakuyawag, taran. 5 kilos, rice. Kanya, 500, panudan. Thank you Lord. Grabe, builog yung dagan, no? Ang dagan siyang tatarana, no? Ala, builog. Dagan yun, ay. Diri, pikas. Pikas. Grabe ang tika ni boy! Ha? Hayo ma'am, nakikita na di ko naman sa personal. Sige pangalan ni mo! Lovely. Ikaw may nag-request na rin, no? Kaya magtatara, no? Basa ka makisag tagtara, no? Thank you Lord. Ato na tingnan yung balay? Karang sa kanang naaiduyanan. Ka na na ito yan lang! Pasalod. Mga ba? Ay, salamat Lord, nasakpan na kita ka. Idol. First time! First time. Ayos! Naka-share na ka? Ipaliw kong share, ha? Kaya Ako ano, Lord ba? ama ba? Di ko alam ako na yun. Ipaliw lang share, anong nagkapatay matabangan? Nagkahumoy. Nangurog lang ka. Okay, nangurog ko ba? Saka excited, Jude. Salamat kayo. 5 kilos rice. Kanya, 500 panudan. Thank you, Lord. Doon ka na kasi request ba, no? Sabot ka rin, wala ka nag-request lagi ron. Wala kayo, nang labaman ko. Ano ba? Mayo, kaya ikaw nakakuha. Dali ko, oy. Salamat kayo. Sige. At least. Matuman lang yung mong request. Salamat kayo, Idol Bigor. Salamat. Sticker na naka? Wala. Thank you, ma'am. Salamat, ma'am. Amping, ha? Amping food mo. Sige, God bless. Sige. Sige, nakakuha. Ayos. At least, asang uban ini? Asang mga uban tagat-kuan? Tuban! Nasa no? Ano ba ni? Lugar. Sas! Kaduha na mo? Ha? Kaduha ba di? Abi na. Oo, nakakuha taga dia, oh. Yang Jeremy, tataralay mo ba, oh? Ayos! kapas na gid. Gika mo sintro? Oh, Ayos. O, ikaduha pa kay 3 kilo. salamat. Ayos. Pangalan kita to? Ramil. Ramel. Sige, Mel. Thank you. Ayos. At least na, ikaduha. Oh. Sige. Na mo kay sticker, no? Bye na. Babae, si katong request na rin. Jubi. Sige. Thank you. Morning. Ring. Sas, aso gikan. Dili lapit. Tubanda, bye-bye. Tuban? Ay, mong bring me, be? Kini, grabe, be. Ligunay, tatarana, oy. Nilapit mo, saro makita, tapos ako makita pagkagwapo. Ipaliw mo lang kung share, boss, ha? Oh, last year ni. Ikatulong mo, boss. Ikatulong na mo. 3 kilo. Salamat. Sticker. Salamat kayo, salamat. Sige, thank you. At least nakahabol. Sige. Lugar. Nakashare na mo? Oh, nakasya. Asa mo gikan? Jara sa unahan. Nahan, anyong bring me, be? Tagtaran. At tutakuyawag, taran. Ayos, last mo. Ikapat mo, pangalan mo? Apple J. Apple J. Tutakuyawag, pangalan, ha? Palaw lang kong share, ha? Oo. Anong nagkapatay makuanan, sticker, alam mo? Wala. Taksa mo. Salamat. Sige. Amping mo. Salamat. Sige. Thank you. Ayos. Thank you. Tuban, Santa Cruz. Salamat sa inyong salamat sa inyong bring me, tataran. Pag-share lang ko, aron nagkapatay matabangan. Thank you. I love you all. Bye-bye.